Assalamu alaikum. Lamin Kassama Forum, m be Gambia moolu bee kontoŋ na. Biriŋ kaatoŋ fo a ye n naki fatoo to la, fo ka tambi fatoo to kooma la baŋ, because wo mu Gambia diŋolu daa le ti, biriŋ kaatoŋ fo fatoo to, bari fatoo to kooma saatewolu be jee. Biriŋ Koyina fo kaatoŋ, m be moo bee kontoŋ na. Yoo, n na kontondiroo koolaa, janniŋ n ka duŋ kacaaloo kono, m be kontondiroo futandi la n na Kantoora Bankoo Saame kotoo to, meŋ keta n na Faati kundankoolu mennu be jee Saame kotoo to, Abass la family moolu, aniŋ Banjari Faati Wan la family moolu. Niŋ n bota wo to, ŋa naa Lungaare, ŋa Mamadu Kumba fanaŋ kontoŋ, ŋa naa n na campaign secretary ɲiŋ fanaŋ meŋ ye a loŋ ko wo le be wo Alunkaara wo area la, n Famara Jaabi, ŋa ali bee kontoŋ, aniŋ moo koteŋolu Gaarawoli, aniŋ moo koteŋolu Bajakunda, aniŋ moo koteŋolu mennu ye a loŋ ko wolu le be Booro, ka taa Booro Kandakase, ka taa Sabdu Misira, Kuntiŋ, Tandikunda, ŋa ɲiŋ moolu bee kontoŋ, n te toolu bee fo noo la. Bari n na kontondiroo koolaa, m be meŋ yitandi la, aniŋ yaamaroo meŋ ye a loŋ ko m be a yitandi la Gambia diŋolu la. Dukare, ali ye n fuwa tuloo la. Ŋa ali lamoyi, n kana ali lamoyi niŋ kamfaa la, ŋa ali lamoyi niŋ hakilimaayaa la, ntolu Gambia diŋolu. Kaatuŋ kuwo meŋ be Gambia bankoo kaŋ bii, a maŋ tara mooyi nuŋo to, i be a ke kaŋ ne, i ka a fo, suruwaalu ka a fo meŋ na maa teyi, n si a ke. A diyaata meŋ ye, n si a ke. A kuyaata meŋ ye, n si a ke. Wo maŋ beteyaa. Bankoo buka taa wo ɲaama. Ali ŋa n na bankoo samba niŋ hakilimaayaa la. Ali kana n na bankoo samba niŋ ɲoo hadaaɲoo la, ɲoo hadaaɲoo maŋ beteyaa. Ɲoo hadaaɲoo buka ke bankoo kaŋ a ye beteyaa, a keta ɲaa la le, Sierra Leone ɲoo hadaaɲoo keta jee fitinoo. Côte d'Ivoire bankoo ɲoo hadaaɲoo keta ɲaa la jee fitinoo. Congo Brazzaville ɲoo hadaaɲoo keta ɲaa la jee, a keta fitinoo le ti. N ko, woto Gambia bankoo moolu, ali kana ɲoo hadaaɲoo ke Gambia bankoo kaŋ. Ali ŋa n na bankoo jiibee, meŋ si n na bankoo samba noo ɲaato. Kuwolu meŋ si n na bankoo samba noo ɲaato. Dukare, ali ŋa wo yitandi ɲoo la n dammaalu, ŋa ɲoo faamuyaa, n kana ke ɲoo jawo ti. Ali kana ke ɲoo jawoo ti. Ali kana ke ɲoo hadaaɲilaa ti. I ye tooɲaa je, i ye a fo doo ye loo, a ka a fo i la tooɲaa la wuliyaa le mu. Hadaaɲiroo le mu wo ti. Anduŋ ate meŋ ka a fo i ye wuliyaa le mu, ate maŋ tooɲaa sabatindi noo wo kuwo kono, ite ka meŋ fo, bari ite la kumakaŋo doroŋ, ndanko a ye i hadaaɲi, a ko i la kumakaŋo mu wuliyaa le ti. Alors mu ɲoo kamfandoo le ti. Gambia bankoo meŋ be taama kaŋ Gambia bankoo kaŋ, Adama Barrow la mansayaa ye meŋ samba naŋ Gambia bankoo kaŋ. Nte ŋa Sir Dawda Jawara la maraloo je le, ŋa Yaya Jammeh la maraloo je. Ɲiŋ Adama Barrow fanaŋ na maraloo sanji 8 m be wo le kono, m be a koroosi la, m be a jiibee la. Bari ɲiŋ Adama Barrow la maraloo, n naata a je a ye muŋ ne samba naŋ Gambia diŋolu kono? Hadaaɲiroo, hadaaɲiroo, ka ɲoo hadaaɲi. Siikuwo, a ye wo le dundi Gambia kono. Siikuwo, siikeloo, sii fatamfansoo, hadaaɲiroo, a ye wo le samba naŋ Gambia kono. Donc Gambia diŋolu, ali kana ɲoo hadaaɲi, ntolu dammaalu le mu Gambiyankoolu ti. Ntolu le ka taa ɲoo la kulliyo to. Ntolu le ka taa ɲoo la saŋa kenoo to. Ntolu Gambia diŋolu dammaalu. Woto, niŋ moo naata meŋ ka a fo a be hadaaɲiroo niŋ faniyaa fo samba la naŋ ka a dundi n kono, ka a je ko i ye kodoo taa, ɲiŋ kodoo muta. Niŋ i ye ɲiŋ kodoo muta doroŋ, saayiŋ wo kodoo kuwo kamma la, woto i be ke la wuliyaa folaa le ti, hani moolu ye tooɲaa fo, bayiri i ye kodoo dii ite le, i ka a fo, i ye tooɲaa meŋ fo tooɲaa nti. Hani moo naata a ko i ye ko, faariŋ tooɲaa tokoo le be Muhammadi Lamini ye, Sambu Lamini, i ko noo, faariŋ too te Muhammad Lamini. Kiilaa le too mu Muhammad Lamini ti, i ko a ye kiilaa too nte Muhammad Lamini ti. I ko a too mu kiilaa le ti. Ali ŋa ɲiŋ kuma siifaalu bula. Ali ŋa n faŋ kanta, ŋa n faŋ deemaa, n kana ke n faŋolu tiɲaalaa ti. Kuwolu mennu be Gambiya bankoo kaŋ, nte ɲaa be meŋ na, biriŋ n baa ye wuluu luŋ meŋ na, n nene maŋ meŋ je bankoo kaŋ. Duŋ niŋ i nene maŋ meŋ je bankoo kaŋ, niŋ i ye a je bankoo meŋ kaŋ, a ka fitinoo le wuluu jee. Woto Gambiyankoolu, ali kana nenemaajoo ke ali la bankoo kaŋ, meŋ nene maŋ ke bankoo kaŋ, niŋ ali ye a ke ali la bankoo kaŋ. A nene maŋ meŋ wuluu Gambiya bankoo kaŋ, a be wo le wuluu la. N si wo fo ali ye. Because politikoo maŋ naa ɲiŋ kamma ɲoo kamfandoo. Politikoo naata meŋ na, ite be meŋ noo la, i ye a fo. Nte be ɲiŋ ne ke noo la bankoo moolu ye. Ɲiŋ doo fanaŋ ye a fo, nte be ɲiŋ ne ke noo la bankoo moolu ye. Ŋa naa jiibee mansakundaa le ka naa wo kiitiye teyindi ali teema. Fo ite ye meŋ fo i ye wo le ke baŋ? I be wo le ke kaŋ baŋ? Fo i ye bankoo moolu laahidi meŋ na, i maŋ tara wo ke kaŋ? Ɲiŋ ne mu politikoo taaɲaa ti, ɲiŋ ne mu politikoo sambaɲaa ti. Bari politikoo maŋ ke ɲiŋ ti ko, niŋ ite ko ko n be siloo dedaa la, i maŋ siloo dedaa, i ko i ye ko, fo ite le maŋ a fo i be siloo dedaa la le. I maŋ naa ɲiŋ siloo dedaa, moo doo ye finti, wo ka a ke ite le deemaa. I ka wo fo muŋ ne la? Ite baa teŋ, ite faa teŋ, ite baa be teŋ ne, ite wuluuɲaa be teŋ ne, ite mu ɲiŋ moo siifaa kari le. Hani a maŋ wo fo, a ye laahidoo meŋ taa, i ka a ɲininkaa wo le la. Ite hakkilintaŋo ɲiŋ, ite sondomintaŋo ɲiŋ, muŋ ne ɲaŋ ne ite kamfaa la wo to, fo i ye bula moolu koomoo la, fo ka moolu wuluulaalu neŋ? Woto hakkiloo kaaɲaŋ baata le de. Because ŋa a ɲininkaa le, ate le ko a be ɲiŋ ke noo la n ye. A maŋ wo ke noo, ŋa a ɲininkaa wo la, ite le ko i be ɲiŋ ke la. Ali ye hee kata. Ite le ko i be ɲiŋ ke la. I maŋ naa wo ke noo, ŋa i ɲininkaa wo le la. Ite le ko i be ɲiŋ ke la, i maŋ wo ke noo, muŋ ne ye a tinna ite meŋ mu a deemaalaa ti, ite meŋ mu a la supporter ti, i ka finti naŋ, i ka naa, i ka nte neŋ? I maŋ ɲaŋ na nte neŋ na. Bayiri hakkiloo le maŋ wara. Hakkiloo, a maŋ wara ite de, hakkiloo le faŋo te ite la. Bayiri ɲininkaarilaa, wo be kuma koyi ɲiniŋo le. Adama Barrow le loota ntolu ye jaŋ. A ko Gambiya bankoo, Yaya Jammeh be bankoo taa la waatoo meŋ na, maani bootoo meŋ daajawuyaata a bee ti, dalasi 90, wo mu tooɲaa le ti, nte faŋo bota wo kalama le. A ko bari bii, Yaya Jammeh fele, maani bootoo taata dalasi 1000 fo dalasi 200. Adama Barrow le ye a fo. A ko niŋ ali ye bankoo dii n na, n be maanoo jindi la, ŋa a samba naŋ fo dalasi 700. Adama Barrow la wo 700, wo le bi naa ke la n ye 7000 ti maani bootoo. Bii maani bootoo mu jelu le ti? 3000 niŋ koo. Meŋ ɲoŋo nene maŋ ke Gambiya bankoo kaŋ. Gambiya bankoo faata luntaŋo le la. Adama Barrow ye n na kayitoo taa ka a dii moo bee la, a ye moo bee ke banku diŋo ti. Fitinoo wulita bankoo kaŋ, criminalolu bota naŋ duniyaa dinkiraa koteŋolu to, banku koteŋolu kaŋ, naaneeɲoolu le baŋ, mennu maŋ ke naaneeɲoo ti, bandiyolu bota naŋ dulaa bee to, i bee ye Gambiya kayitoo taa, ɲiŋ bandiyolu bee keta Gambiya diŋolu ti. Niŋ i ye tiɲaaroo ke jaŋ, Angola jaŋ, Gambiyankoolu le ye tiɲaaroo ke. Niŋ i ye tiɲaaroo ke Zambia, Gambiyankoolu le ye tiɲaaroo ke. Niŋ i ye tiɲaaroo ke Kenya, Gambiya diŋolu le ye tiɲaaroo ke Kenya. Ntolu ye ɲiŋ problemoo soto jaŋ faŋo to le, meŋ keta Zambia ti. Because Zambia niŋ Gambiya too mulunta le. Gambiya niŋ Zambia teeriyaa le be i teema, hani i buka m batandi visa kuwo la, wo naata a ke Lagine baŋ, Mali baŋ, Senegal baŋ, i bee naata i ye Gambia la passportoolu taa. I niŋ i naata Nigeria ɲolu, i ye Gambia la passportoolu taa. I niŋ i naata Zambia, i naata ke criminal baalu ti jaŋ. Mennu ye a loŋ i ye tiɲaaroo ke jaŋ, labaŋo Zambiyankoolu, niŋ i ye Gambia passportoo faŋo je, i kijoo le ka i fare, i ka a fo ite mu Gambiyankoolu ti kaa. Hee, Gambiyankoolu mu fitinantumbaalu le ti, Gambiyankoolu mu mafiyaalu le ti, Gambiyankoolu mu criminaloolu le ti. Because of i la kayitoolu tarata criminaloolu niŋ mafiyaalu niŋ bandiyolu le bulu. Anduŋ hani kabi Adama Barrow ye wo wajibindi le. Bayiri n ye a je le, hani n na diplomatic passportoo, a ka i dii moo la, meŋ maŋ diplomatic passportoo kalaŋo loŋ, meŋ maŋ a loŋ muŋ ne mu diplomatic passportoo. Ali ko ɲiŋ mansakee siifaa le be ntolu bulu, n be ɲoo saboo la, n ka a dii ali ŋa a bondi jee, Ali doolu ka loo ka a fo ko, nte be NPP-nkoo le ti, masiiboo be bankoo kaŋ. Kayira maŋ tara keeriŋ bankoo kaŋ. Niŋ i ye a fo doolu ka a fo ko Gambia happy. Happy jumaa le be Gambia diŋolu? Gambia diŋo bee be bori la, i bi taa niŋ kooma siloo la, kuluŋo be kasaara la, moo keme yirikoolu be faa la. N tuloo be a la kulloo meŋ be maaboriŋ foloo, a maŋ finti foloo, moo 200 niŋ koo, wo le be Yeemandiŋ baa kono, kari kiliŋ niŋ koo. I maŋ sembe jaŋ, maaloo be daamiŋ. Wo kuwo kibaaroo maŋ finti naŋ foloo. Kibaaroo doroŋ ne fintita ka a fo i be Yeemandiŋ ne de, ɲaamee je foloo. Moo 216 i be baa kono. A bee Gambia diŋ. Gambiyankoolu, ali ŋa Adama Barrow bondi ɲiŋ bankuŋ kaŋ, masiiboo be Gambia domo. Adama wo te soto, wallahi billahi, n ka ali ye a je a taata kayitoo dedaa naŋ. Gambia diŋolu bee ye constitutiono meŋ dedaa, a ye i baŋ wo constitutiono la, a taata a fansuŋ constitutiono aniŋ a tooɲoo tiɲaarilaa do. I taata wo dedaa naŋ i ko Gambiyankoolu ye soŋ wo la. Naafikoolu mennu be bulariŋ a nooma, wuliyaa foolaalu niŋ daakala jaŋolu mennu be, i ka a fo ali ŋa soŋ ɲiŋ constitutiono. Ali ŋa soŋ ɲiŋ. Haa, niŋ ali maŋ soŋ ɲiŋ na, woto UDP-nkoolu le. So woto UDP-nkoolu wo le mu ti fitinantuŋo. Hey, ali faniyaa fo bula. Ali tooɲaa yitandi Gambia diŋolu. Kuwolu meŋ be bankoo kaŋ. Kuraŋo kuwo meŋ be bankoo kaŋ. Ɲiŋ fanaŋ faŋo si siyaa moo hakkiloo ti. Bayiri n tuloo be a la minista fintita. A ko, Senegal la kuraŋ bundaa moolu, i la juloo meŋ be itolu la, Gambia la kuraŋ bundaa moolu la, a taata kaaɲaŋ CFA biliyoŋ 10, i maŋ a fo miliyoŋo de, miliyoŋ 10 wo nte de, biliyoŋ 10. Wo taata kaaɲaŋ Gambia la kodoo biliyoŋ 1 aniŋ miliyoŋ 1. Biliyoŋ 1 aniŋ miliyoŋ 1. Atelu Gambia bankoo moolu, fo ntolu ka kuraŋo jani le foloo baŋ, ŋa naa joo? Niŋ a tara n ka kuraŋo jani foloo, ŋa a joo, n si naa a fo ko moo doolu be jee, juloo le be wolu la, wolu maŋ a joo foloo, wo le ye a tinna juloo ye n soto. Bari ntolu la kuraŋo ka muŋ ne la ko maanoo. Muna jumaa le ka taa bitikoo to, i ye taa maanoo kamma jee, hadamadiŋyaa wo be n dammaa teema, wo ka ke noo le. Bitikoo to, tuloo fanaŋ ka donto noo. Haa, majii fanaŋ ka donto noo. Yoo, ba kuraŋo buka donto, kuraŋo, niŋ i ye Portugeesoolu ka a fo a ye pere paako, Angaleelu ka a ye ko gas power. Wo le mu ti ali ka kayitoolu mennu saŋ, ali ye a ke ali la kuraŋo la, kuraŋo ye mala, niŋ i la kayitoo, niŋ wo kodoo banta, kuraŋo ye faa a faŋ ye. Ɲiŋ ne be Gambia bankoo bee kaŋ. I ka a fo a ye gas power. So, woto kuraŋ wo kuraŋ janta ntolu la Gambia bankoo kaŋ, ntolu ka wo joo le. Anduŋ kuraŋo fanaŋ ka wo joo daameŋ na, Afrika bankoo muumee bee, dulaa te jee meŋ kuraŋo daa jawuyaata meŋ be ko Gambia bankoo. Ntolu la Gambia bankoo. Gambia bankoo. Mansakundaa ka kuraŋo saŋ Senegali bankoo ma dalasi 3. I ka a fiiri ntolu ma dalasi 13, wo dalasi 100 aniŋ dalasi 60. Saayiŋ, kaɲewo niŋ kaɲee farandaŋo niŋ kaɲee busundaŋo, kunniŋ kundaŋ telendaŋo, mansakundaa ka wo le soto. Kuraŋo meŋ i ka a dii ntolu la. Saayiŋ niŋ i ye wo kuraŋo dii ntolu la wo ɲaama, ntolu ye wo joo. Wo kodoo muŋ ne ye a tinna wo ɲaŋ na ke la juloo ti? Bayiri ntolu ka a joo le. Ntolu ye a joo le. Bayiri ntolu ka a joo le, ntolu ye a joo le, muŋ ne ye a tinna a ɲaŋ na ke la juloo ti? Juloo ɲaŋ na soto la. Woto n ka meŋ fo ali ye saayiŋ ali be bo la a kalama saayiŋ. Ɲiŋ mansakundaa niŋ meŋ naata daameŋ, meŋ futata mennu ma, i ka a talaa ɲoo teema le niŋ i la keebaalu. Niŋ luŋ meŋ ne i ye gas power saŋo ke, dulaalu to, kodoo meŋ laata ɲoo kaŋ wo gas power to, niŋ i ko i ye a laa samba banki, i ka taa banki le, Barrow ye a taa bondi jee, député, minister ye i taa bondi jee, director ye a taa bondi jee, mennu be dookuwo la NAWEC. Ɲiŋ dookuu bundaa toomaalu, Gambia bankoo kaŋ, Niŋ kodoo dunta jee, Adama Barrow niŋ a la mansakundaa i ka a ke teŋ ne. Wo le ye a tinna n ko ali ye ko ali ŋa i bondi jee, i fanaŋ be looriŋ i be keloo ke kaŋ. Ka a je ko ntolu te bo la jee, because niŋ n bota jee, n ka ɲiŋ kodoo meŋ suuɲaa, wo n ka ɲiŋ kodoo meŋ tapalleyaa, a be kana la n ma le. Saayiŋ ntelu be a fo la ali ye, ite samaa senelaa, kana a fo n te daa ti jee. Ite kapintaa, kana a fo n te daa ti jee. Ite masoŋo, kana a fo n te daa ti jee. Ite karallaa, i kana a fo n te daa ti jee. Dookuulaa wo dookuulaa, métier kelaa wo métier kelaa, niŋ ali be Gambia bankoo kaŋ, Adama Barrow la niŋ a la mansakundaa, i ka juloo taa ntolu le kamma, ntolu le be a joo la. Ntolu samaa senelaalu, aniŋ métier dookuulaalu. Bayiri niŋ i ko métier dookuulaa, i ye a bee le bulandi a kono. Moo wo moo niŋ i ka métier, hani i ka potoolu lelu joosi, i fanaŋ mu métier dookuulaalu. Gambia diŋolu, n diyaamuta ali ye, n bataata. Feŋo be sunkaŋ na, niŋ n ko ali ye a be sunkaŋ na, moolu ka naa i ka a fo ali ye, ɲiŋ seeroo diyaata le. Ali ka laa wo la. Anduŋ ali faŋo nuŋo be sunkaŋ. Gambia futata wo kemboolu to bii. Ali faŋo nuŋo be sunkaŋo la. Feŋo be sunkaŋ na jee, bari ɲiŋ ka sunkaŋ ne, moo doo ka naa ka a fo ali ye, ɲiŋ a buka sunkaŋ, a ka seera le. Atolu doolu fanaŋ ka a fo ko, wala a ka seera le. A ka seera ɲaadii, ite nuŋo be sunkaŋ? Gambia bankoo moolu, ali ŋa ɲoo kamfandoo bula. N be muru la ɲiŋ kumoo kaŋ. Ali ŋa ɲoo kamfandoo, ɲoo kamfandoo ka fitinoo le ke. Gambiyankoolu, ali ɲoo kamfandoo bula, ɲoo kamfandoo ka fitinoo le ke. Hadamadiŋo, i si sila moo ɲaa, moo meŋ ka i kamfandi. Moo meŋ ka i kamfandi, a ka i ɲori fitinoo le kaŋ. Woto ali ŋa a jiibee, moolu meŋ be ntolu kamfandi kaŋ, i ka n ɲori mintoo le. Wo le mu muŋ ti? Foloo foloo, ɲaa fele ɲiŋ na, tooɲindiri baa, aniŋ tapalleeyaa baa, aniŋ nambara baa, demokarasii kono, meŋ buka ke. Itolu ye ɲiŋ meŋ ke teŋ, dikiteetoolu le ka wo ke, niŋ itolu ye ɲiŋ miira ko, ɲiŋ mu kuu le ti, puru makati bayiraŋo le, ɲiŋ te makati bayiraŋ ti, ɲiŋ mu fitina wulindoo le ti. Bayiri Women Development Program, WHO, a be duniyaa le kono, i ko musoolu bee. WHO, i ko musoolu bee, a maŋ ke ko a be looriŋ Gambia dammaa le to. Banku wo banku be duniyaa kono, ɲiŋ WHO be jee le. Banku fanaŋ te jee meŋ ka a ke politikoo la fankoo ti, wo politikoo la simbuloo ti. Duniyaa faŋo le ye a condemn, i ko moo maŋ ɲaŋ na a ke la a ti. Because musoolu, wolu le mu Gambiyankoolu ti. Doo si tara noo DOI, doo ye tara NPP, doo ye tara GDC, doo ye tara NRP, dinkiraa jamaa moolu la kanoolu te kiliŋ ti. Because kewolu talaata ɲaameŋ ka tara dinkiraalu to, musoolu fanaŋ si talaa noo wo ɲaama. Bari wo le ye a tinna musoolu la kafu baa ɲiŋ, i ko ate a maŋ ke politiki kafu ti. Jee a maŋ ke politiki kafu ti, Gambia bankoo, ɲiŋ moolu mennu ye a loŋ ko hadaaɲirilaalu le mu i ti, itolu be i la kuŋo la domoroo doroŋ ne nooma, niŋ atolu ye wo tenteŋ ɲoo kaŋ, ali ye wo kafu ɲoo ma, ali ye a ke politiki kuwo ti. Saayiŋ, ali be kayiroo le kuwo to baŋ, ali be hadaaɲiroolu la baŋ, fo ali be muŋ ne kuwo to saayiŋ? Because meŋ nene maŋ ke duniyaa dulaa to, atolu ye wo ke. Meŋ nene maŋ ke duniyaa dulaa to, atolu ye wo ke. Ali ka a ke daliili jumaa le kamma? Gambia diŋolu lafita wo loŋ na le, ali ka a ke daliili jumaa le kamma? Hey, ite seefoo, bankoo bee le ye i tomboŋ. I mu bankoo bee la seefoo ti, i be daameŋ maafaŋo la. Hey, ite seefoo, NPP nka wo, NCP nka wo, UDP nka wo, GDC nka wo, ite seefoo mu bee la seefoo ti. Hey, ite seefu kala fiririŋo meŋ ye a loŋ ko i kana i loo ka a fo nte be Adama Barrow le yaa, nte be NPP le. I ye a loŋ ite mu naafikoo le ti, ite maŋ i faŋ kalaŋo loŋ. Ite seefoo maŋ i faŋ kalaŋo loŋ, because niŋ i ye i faŋ kalaŋo loŋ, ite be bankoo bee le ye jee. I ye a miira siniŋ saama ite seefoo faŋo, ite la kiitiyo moolu teema a be tiliŋ na le baŋ? Adama Barrow loota jaŋ ne a be corrélation la biyaamoo, a fo ali ye, a ko ali ye ko seefoolu daa te politikoo kono, bari muŋ na fo ali ka ɲiŋ kumoo muta feeyaraŋolu ti baŋ? Niŋ wo kiliŋo ka naa muru naa le kannaŋ koteke, a jaakalita a maa la a be meŋ ke la. A jaakalita a maa la a be meŋ ke la, a naata muru ali kaŋ naa ka a fo ali ye ko seefoolu niŋ alikaaloolu, ali n faasaa. Muŋ na ali maŋ a fo a ye ko hani, nte de, ntelu daa te politikoo kono, because i faŋo le loota jaŋ i ye a fo. Woto niŋ NPP nka meŋ naata i ko ntolu ye ko seefoo, faasaaroo ke NPP la karoo la. Ite seefoo niŋ hakiloo be i la, i ɲaŋ na a fo la hani de, ba presidentoo loota Fooɲi le, a ko seefoolu maŋ ɲaŋ na i daa bula la politikoo to. Niŋ ali ye a miira ɲiŋ mu feeyaa le ti, atolu seefoolu mennu ye ali daa bula politikoo to, ŋa n kali Allahu Taala la mansawo, meŋ ye saŋo niŋ bankoo daa, a ye nte baa niŋ n faa daa, a ye ite fanaŋ baa niŋ i faa daa. Luŋ be sii la, i be i buloo bula la a kono, Gambiya bankoo kaŋ. Billahi wallahi, i be i buloo bula la a kono, i be nimisa la, muŋ daliili le ye n duŋ ɲiŋ to. Anduŋ wo niŋ ɲiŋ TRRC doo te ke la kiliŋ ti de. Bayiri ŋa wo je le, seefoolu siita wo to, kumboota. I ko ŋa meŋ ke, n maŋ a loŋ nuŋ, niŋ tuŋ ŋa a loŋ nuŋ, n te a ke la. Bari saayiŋ, atolu seefoolu mennu be a ke kaŋ, ali be a ke kaŋ ali la jifadaa le, ali la nafaa. Ɲiŋ nafaa, Gambiya bee le be suulariŋ a la. Bari ntolu ɲaa be a la le ko, Adama Barrow la mansakundaa maŋ ntolu samba kayiroo kaŋ. Adama Barrow la mansakundaa ye ntolu samba problemoo dammaa dammaa, n ɲaa be wo le la, n be wo le soto kaŋ. Ali si ɲiŋ moyi noo banku jumaa le kaŋ? Musoolu la kafoo, puru ka musu kansuloolu tomboŋ. Atolu ka kayitoolu safee, ali ka a fo musu saatee wo saatee, musu fula le ɲaŋ na bo la jee, wo musu fuloo, alikaaloo le ɲaŋ na wolu tomboŋ na, seefoo le ɲaŋ na wo luwaa dii la alikaaloo la. Ka a fo a ye ko, n na patiyo moolu tomboŋ meŋ be maraloo la. Kana ɲiŋ pati koteŋo to moolu tomboŋ, ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Woto noo, atelu maŋ ɲaŋ na taa la ɲiŋ karte fayi, wo le faŋo keta teŋ wo, musoolu ye wo le ke, i ko i daa te jee. Seefoo faŋo ka a jiibee, saatee kaari walla alikaaloo, a maŋ tara NPP, woto ali kana kuma dii wo la, m batu nte le faŋo be moo tomboŋ na ŋa a dii a la. Ite seefoo mu jumaa le ti? Ite seefoo mu jumaa le ti, wo ye wo ke daliili jumaa? Wo Adama Barrow ka meŋ fo ali ye ko, nte le mu mansakewo ti, nte le mu presidentwo ti, politikoo la karoo la, moo maŋ ɲaŋ na sila la, ali niŋ i kelendi, ali niŋ i ye beŋ, ali ye kuu jawoolu ke, semboo be nte le bulu. Ali ye a miira mooroo ɲiŋ kuwo labaŋ dulaa bi naa ke la ɲaadii le? Gambiya diŋolu, saayiŋ m be Gambiya diŋolu bee ɲininkaa la. Ɲiŋ kuwo ɲiŋ a labaŋ dulaa a bi naa ke la ɲaadii le, aniŋ m be taa kaŋ ɲaadii le? Bankoo moolu.